Phisqa alwa pachantanwa jilat kullakanaka, aka pachanpunwa jiwasaraka wakichäwixa sapa qhantatiw kutt'aniraki, mayampis arunt'asipxañäni kunjakis jilat kullakanaka, Patapampa, Sunipatxa chiqawjitarakana, Ch'umi uraqi chiqawjitarakana, Larama quta qawayawjitarakana, wali suma arunt'atapxtaw, qhumant'atapxaraktawa, jichha qhantatina. 14 urunakaw sarapxaraki, akiri phaxsit jilat kullakanaka, jank'akipuniw urunakaxa sarkaraki. Uywa awatirinaka, yapu irnaqirinaka, yapu yapuchirinakampi, wali suma munasiña chuymampipuniw jichha qhantatin arunt'atapxarakta kunjakisa sasin jilat kullakanaka. TV Perú ukampirusa Nacional Aruskipaña uta tuqirakatwa jiwasaraka wakichäwixa purt'aniraki jumanakatakiwa, maymayawa yatiyäwinakax utjaraki, ukhamaxa ukanakampi sarantapxañäni. Nayraqatsti jiwasaraka wakichäwina p'iqinchäwinakapampi sarapxañäni. Arequipa markanxa mä chacharuxa walja kutinaka q'axchasnwa jiwayapxatayna. Braem chiqawjitana policía pallapallanakarux jiwayapxataynaxa, jupanakarusti yaqhapachkama sasinwa sapxarakïna. Ch'umi uraqi chiqawjitanxa anata urunak uruqayapxañäni sasinwa amtasipkakiwa. Yatiyäwinakampi qalltapxañän jilat kullakanaka, llaki yatiyäwikiwa. Huancayo markanxa mä asu wawawa jiwxarakitayna. Kipka vidrio botellata p'akxataxa ukampiwa ampi kipka kunka khart'ataw jupaxa uñjasiwarakitayna. Aka asu wawsti taykapawa mä bautizo sata ichhu phunchhäwinwa ichhasiskarakïna, ukapachanwa jalaqataynax. Asu wawaruxa El Carmen qullaña utaru apxapxarakitayna. Uka qullaña utanxa jiwxakitaynaw. Homicidio culposo sata uka juchanipxaspaw sasinwa tayk awkipampiruxa katuntapxataynaw. Huancayo markata jaltawapxañäni jichhaxa Arequipa markaru purt'apxañäni. Arumawa mä chacharuxa walja kutinaka q'axchasnwa Alto Selva Alegre sullka markawjitanxa jiwayapxarakitayna. PNP jupanakasti Los Gallegos ñanqha jaqinakaw uk lurapxasapäna. Aka jan aski jaqinakax kunayman jan askinakpunwa lurapxaraki sasinwa sapxarakixa. Policía Nacional pallapallanakawa ukawjitxa jarkt'apxarakïna fiscal de turno jucha arktiri purt'añapatakixa. Ukchinkamaxa Mollendo chiqawjitanxa anqaxa suyuta mä jaqiru ukhamxa jiwayapxarakitayna. Jichhaxa Policía Nacional pallapallanakaxa yatxatañxa qalltapxiw. Akirimpixa payäxaspawa akham jiwayata jaqinakaxa Arequipa sullka suyu chiqawjitanxa. Jichhasti Piura sullka suyu chiqawjitaru purintapxañäni munat jilat kullakanaka. Ch'axwa sayt'asiwinxa awtu thakirakwa aka sullka suyu chiqawjitanxa chakantapxarakitayna. Ukchinkamaxa Madre de Dios chiqawjitansti Interoceánica awtu thakwa jist'arxapxataynax ukatxa aljañanakxa uka chiqaruxa purintayxapxiw, yatxatapxañäni. Machaq qunaxtawinakampiw sullka suyujitansti wakt'asipkakitayna. Uka chiqan sociedad civil taypitpach chikt'apxarakitayna ukham kikparakiwa ronderonakampi ayllunakata Piura markana. Khitinakati unuxtasipkarakitayna kimsa chiqawjitanakwa chakantapxarakitayna, mantañanakampi mistuñanakampi. Chulucanas markawjitana, Catacaos chiqana, Chiclayona ukham kikparakiwa Sullana chiqawjitana. Kunapachanti chakantawinakasti utjkarakitayna ukat khitinakatixa unuxtapkarakitayna. Jupanakasti chuyman sartirinakxa sarakipayasipkarakitaynwa. Jayp'u chiqarjamasti uka chiqan niyakiwa thakinaksa chakarxapxarakitayna. Ukchinkamasti Puno markawjitan inampiw unuxtawinakampisti chikt'asipxarakitayna. Walja unxtirinakaw thakinaknama sartapxäna. Uka chiqawjitansti janikiw taqpachanisti unxtapkarakitaynti. Qhatunak taypiwjitanakansti-nampiwa irnaqasipkarakitayna. Ukhamkikparakiw uka chiqansti awtunakax t'ijtaskarakitayna. Madre Dios markawjitan manq'añ yänakasti-nampiw aljataskarakitayna Modelo qhatuwjitana. Ukhamasti wakt'asxarakitayna Interoceánica thaki chakarataxipana. Uka chiqatpach sullka suyu p'iqinchiristi yatiyasinkänwa. Manq'añanakan chaninakapasti niy mä semananakana. Nayrjam marusa wakt'asxarakispa. Interoceánica awtu thakisti niyakiw 30 urunakatsa jila chakantata jaqjataskarakitayna. Ukhamakipani patak patak awtunakaw uka chiqansti sayt'ata, qhipartata uñjasipxarakitayna. Janikiw puripkarakitaynti kawkharuti sarapkarakitayna uka chiqanakaru. Jichhaxa Pucallpa chiqaru purintapxañäni, jalluxa walpunwa purt'araki. Ukatwa Federico Basadre awtuthakkamaxa combustible sata ukax janiw apañjamäkiti. Ukchinkamaxa Arequipa sullka suyujitanxa mä camión awtxatawa Camaná tuqiruxa lluxma umanaka mantantawita yanapt'awinakwa apt'ayapxaraki. Yatxatapxañäni. Walja awtunakaw Pucallpa grifo nayraqatansti siqintata jaqjatasipxarakitayna. Ukhamasti utjkarakitayn uka yali markan combustiblenaka pisthapkipana. Pisthapiwinakax Federico Basadre awtu thakinsti utjkarakitaynwa jallu sinti puripana ukhama suma lluxma sartipana. Uka chiqansti walja mototaxistanakaw sayt'atasti jaqjatasipkarakitayna. Suyapxarakitayn hidrocarburo utjañapa. Provías Nacional taypitpach yatiyasinipxarakïn uka chiqansti chikt'asipxarakitaynwa pichañanakampi. Boquerón chiqawjitana ukhamas Pucallpa markawjitampina. Ukhamas yatiyapxarakïn camión cisternanakasti janikiw jank'as uka chiqaru purkarakispati. Awtunaka siqintata utjkipana. Ukchinkamasti Arequipa markan khitinakati Andrés Avelino Cáceres qhatuwjitana aljapkaraki. Jupanakasti niyakiw 15 tonelada manq'añanaksti apthapipxarakitayna. Akirinakasti aptaskarakitayna uma lluxmampi jani khust'atanakatakiwa. Camaná markataki. Yanapanak apthapiñatakisti pusurunak phuqapxarakitayna. Apthapiskarakitaynwa manq'añanakampi, isinakampi ukhamas yaqhanakampi. Camionasti mä qutu aljirinakampiw sarkarakispax apapxarakitaynwa yanapanak. Jan khust'atanakaru qhipartatanakaru yanapt'asiñapataki. Aljirinakasti uñanuqasipkarakitaynwa machaq amtanakampi phuqkaña. Ukhamat kawkiri wila masinakatix pachampi jan khust'atasa jaqjatasipkarakispa. Jupanakaru yanapt'kañataki. Kawkchapirakati sullka suyujitanakana p'iqt'apxi, ukampirusa Asociación de Universidades Nacionales del Perú sata, jupanakasti mä laphi qillqawa Dina Boluarte Perú suyu p'iqinchirirux apt'ayapxatayna. Akiri laphi qillqawimpisti, kamachi lup'irinakaruxa, jichha 2023 marana chhijllawi utjpana sasina mayt'ma, sasinwa mayt'apxarakitayna. Paypacha tuqinakatwa, jichhürunakanxa, Perú markasanxa jan askinwa jaqjatasipxaraktanxa. Ukanak askichañatakisti, jan ukax uk askichañatakixa, qhan qhananxa, aruskipawinakaw utjañapa, sasinwa mayt'apxarakisa. Yatiyawinakampi sarantasipkakiñäni munat jilat kullakanaka, jiwasanaka wakichäwi tuqiwjitata. Policía pallapallanakaruwa Vraem chiqawjitanxa jiwayapxataynax, jupanakarusti Lima markaruw purintayarxapxarakïna. Ukatxa walwa, aka chiqanxa katuqapxaraki, kunjamapunisa yatxatasipkakiñäni. Tarkuruwa kalltapxarakïna masinakapaxa, ukhamawa Vraem uka chiqana jiwayat policianakana janchinakapasti DINOES uta manqhiruwa apantapxarakïna, uka chiqansti Ejecutivo uka kikparaki policianakana p'iqt'irinakapasti aski yaqañampiwa katuqapxarakïna, ukhama llakisiwsina uka kikparaki yaqawsinsti masinakapasti qunqurt'asiwsinsa katuqapxarakïnwa. Aka suymallku Dina Boluarte jupasti qhanañcharakiwa gobierno taypitsti policianakar uka kikparaki Fuerzas Armadas jupanakarusti yanapt'askarakta sasina, Ukhamatapatsti narcoterrorismo jupanakarusti Braem uka chiqana chhaqtayañatakisti aski ch'amampi irnaqasipkakiyaw sarakiwa. Nanakasti janiw munapkarakt aka markan narcoterrorismo utjañapa. P'iqinchäwix taypitpachti irnaqaskarakiw, akanakarusti saykatkarakiwa. Ukhamat terrorismo ukatsti narcoterrorismo Braem chiqansa qhipartañapa. Honor y Gloria ukar ch'ukt'asiwsina policianakasti wiñaykama sapxarakïnwa 7 jiwayat policianakaruxa. Ukhamatapatsti jupanakasti ch'amancht'asipxarakiwa aka suyutxa sayt'asiñataki. Wiñaykamasti policianakasti sarapxarakiwa Alfredo Loaiza, 52 marani, Luis Cerrón, 48 marani, Chupaca chiqatxa, Junín sullka suyutxa, Wilber Eliseo, 39 marani, Huaribamba chiqatxa, Huancavelica sullka suyutxa, Williams Quispe, 38 marani, Quinua jisk'a markatxa, Ayacucho sullka suyutxa, Iván Muñoz, 34 marani, Celendín chiqatxa, Cajamarca sullka suyutxa, uka kikparaki Sandro Villegas Coragua, 24 marani, jupasti waynarakïnwa akïri qutunakatxa, juparusti Arequipa chiqanwa imantapxarakini. Ukañkamasti Juvenal Collahuacho Flores, jupayrirusti Acocro jisk'a markawjanwa pilapxarakini, Ayacucho sullka suyuna. Jichhaxa Qusqu sullka suyu chiqaru purintapxañäni. Kawkchapï jucha arktirinakatï terrorismo sata ukata yatxatatapxixa, La Convención provinciana, Natividad Centro Poblado chiqawjitana, Policía Nacional pallapallanakaruxa jiwayapxataynaxa, ukatwa yatxatañxa qalltapxaraki. Amt'apxakiñäni. 7 policía pallapallanakaruw jiwayapxarakitayna, ukampirusa mayawa usuchataxa uñjasiwaraki. Braem Natividad awtuthakiwjitanwa, 11 urunaka saraxkipana akiri anata phaxsinwa, aka jan askixa utjawarakïna. Qusqu chiqankasipkakiñäni. Arumanthi miércoles uruwa, wasitata Machu Picchu markaru mantañatakixa jist'aratäxanixa sasinwa amtapxarakitayna. Akiri sullka suyujitanxa sayt'asiwinaka utjawitxa, walja waranqans waranqapa qullqiwa usuyataxa uñjasiwi sasinwa sapxaraki. Yatxatapxañäni. P'iqinchäwi taypitpachtinampiw irnaqt'äwinakampixa phuqhapxarakitayna, ukhamas walja sectoranakampiwa aruskipapxarakitayna. Uñanuqasipkarakitaynwa Machu Picchu jist'arasiñapataki. Pachanakasti miércoles urutakiphan sasin uñtaskarakitayna 15 urunakataki aka anata phaxsita. Ukat wakt'ayaskarakitayna irnaqäwinakaxa. Ukhamat uñjirinakampi irnaqt'irinakampisti purt'apxañapataki. Machu Picchu, Machu Picchu chiqan purt'irinakarusti yäqasiskarakiw, ukat amtanakasti utjkaraki ukampi 15 urunakana jist'araskarakispa. Aka amtanakampisti munaskarakiw aka marka khusa uñjayaña. Ukhamas jutiri pä phaxsinakana apsuskarakispaw aka Perú marka askjama ukhamas khusjama uñt'ayañataki. Como lo dije también, pacífico, seguro. Perú Rail empresa taypitpachti yatiyäwinakampi purt'asinipxäna Ollantaytambo chiqat Machu Picchu chiqakama sarir trenaxa. Lunes urut irnaqañampisti qallantkarakispa ukhamas sapüruwa irnaqt'karakispa. Ukham kikparakiw qhanañcht'anipxarakïn mä nayraqatansti uñanuqaskarakitaynwa. 19 urunakam aka anata phaxsitsti irnaqt'asiñapa. Aka amtanakasti uñanuqaskarakitaynwa turismo taypitsti inampi sartasipkakiñapatakiwa. Pachpa empresa ferroviariatsti yatiyasinipxarakïnwa. Uñanuqapxarakitaynwa 50% Tren Expedition pasajenakapa jithiqañapa. Aka iraqt'äwinakasti uñanuqaskarakitaynwa Cusco ukatsti Lima chiqataki. Ukham kikparakiw página webats alatäkarakispawa. Ollantaytambot ukatsti Machu Picchu chiqarux trenax niy chinuqa phaxsitpachwa jani purt'xarakitayna. Ukhamanakampisti wakt'askarakitaynwa Cusco markana unxtawinaka utjipana. Ukham kikparakiw tren thakis janikiwa khusa jaqjataskarakispanti. P'iqiñanakasti yatiyasinipxarakïn kuna pachantix unxtawinakasti qalltkarakitayna. Ukatpachti Machu Picchu chiqan waranqa waranqaw qullqinakasti usuyata uñjaskasapana. Ukhamkikparakiw walja empresanaka uka chiqansti qhipt'ata jaqjataskarakitayna, qurpasiñ utanakampi, phayañ utanakampi. Arequipa markaru jichhaxa purt'apxañäni. Kawkchapï qullqichaña uta tuqitti uma apt'ayapxixa jupanakaw yatiyaripxaraki. Sedapar jupanakasti arumanthi miércoles uruta, sábado 18 urunaka saraqkiparakiri anata phaxsinxa, ukürkamasti umaxa utanakarux janiw apayatäkaniti Alto Selva Alegre, Miraflores, Cayma, Cercado, Paucarpata, ukampirusa José Luis Bustamante y Rivero sullka markawjitanakanxa sasinwa yatiyaripxaraki. Pichapxaniw, ukampirusa uma tantañanakwa q'umachapxani sasinsa qhanañcht'asiripxarakiwa. Moquegua sullka suwjitaru jichhaxa purt'apxañäni. Universidad Nacional uka tuqitxa quinto puesto sata en la categoría de proyecto social ukan jaqhatasi sasinwa sapxaraki. Uk juk'ampi yatxatañatakixa kunjamapunisa kunatsa akaxa aka yatiyawixa purt'ani. Emerson Bustillos jupawa juk'ampi yatxatayanchitani. Jilata Emerson, jumankiwa. La Universidad Nacional de Moquegua ocupó el quinto lugar en la categoría de proyección social. Es por ello que vamos a conversar con la doctora Genciana Cerruto, directora de Proyección Social y Extensión Universitaria, para que nos pueda dar a conocer qué significa este importante logro que ha ocupado la UNAM. Doctora, ¿cómo está? Bien, buenos días a todos. A nombre de la Universidad Nacional de Moquegua, agradecerles por la cobertura. Y sí, es importante para nosotros el haber ocupado este quinto lugar en responsabilidad social. Este reporte ha sido elaborado por el Ministerio del Ambiente y la Red Ambientalmente Responsable Interuniversitaria. Entonces, esto para nosotros es muy significativo y aspiramos a ocupar el primer lugar. ¿Por qué las universidades tienen que estar inmersos en el tema ambiental y social, doctora? De las 64 universidades que en este momento están participando, nosotros nos sentimos sumamente comprometidos con la comunidad, en el sentido de que tenemos que fijar o desarrollar actividades para poder promover lo que es el cuidado del ambiente, la medición de la huella de carbono, la implementación de las áreas verdes, por todo lo que se viene dando en la sociedad. La UNAM entonces está comprometido con el tema ambiental y social. Por supuesto, estamos muy comprometidos con el tema de las actividades de proyección social y también del cuidado medioambiental. Bueno, entonces esto es un importante logro que ha obtenido la Universidad Nacional de Moquegua. Esto es entonces la información que tenemos desde este punto del país. Volvemos a estudios. Pay suma jilata Emerson, ukhamaxa khuswa irnaqasipkarakixa, juk'ampi ch'ullqinchasipkarakixa, Pachamama uraqisa sum uñjañataki, markachirinakasa askinkapxañapataki, khiyasa universidad tuqinxa. Yatiyawinakampi sarantasipkakiñän jilat kullakanaka, warminakaruxa yanapt'apxañäni sasinwa Perú suyu p'iqinchäwi tuqitxa amuyt'apxaraki. Midis uka tuqitpachxa jilat kullakanaka, Mi Emprendimiento Mujer sata ukwa sartayapxixa, ukchikamaxa Midagri uka tuqitpachxa jilat kullakanaka, kipka Proyecto Emprendimiento de la Mujer Rural e Indígena sata ukwa jaqhatapxarakixa. Ayllu chiqawjitanakana warminakaru yanapt'añataki ukampirusa juk'ampi suma juparak irnaqapxañapatakiwa ukhamarak lurt'apxi sasinwa sapxixa. Yatxatapxañäni. Thaqhapxarakitayn qullqi irtasiñ kankañanakapasti yäqaskañapataki. Ukhamat warminakasti khusa jakawinaka jaqhatapxañapataki. Midis taypitpachti uñt'ayapxarakïnwa Mi Emprendimiento Mujer proyecto ch'amanchapxarakitayna. Aka lup'itasti amtaskarakitaynwa chikt'apxarakispaw Foncodes taypitpach. P'iqinchäwimpi ukhamkikparakiwa Comas municipalidadampi. Lima chiqan ch'amanchasiñapataki. Aka yanapanakasti 800 warminakatakiwa uñanuqatakarakitayna. Taqpachanis khuska khuska uñjasipxañäni sasina amuyt'äwinakarjamawa uñanuqapxarakitayna. Chikt'askarakïn Viceministerio de Políticas y Supervisión del Desarrollo Agrario Midagri taypitpacha khitapa. Yatiyasiskarakïn Emprendimiento de la Mujer Rural e Indígena. Amta lup'ïtanakastinampiwa sarta yataskakirakispa. Amuyt'askarakitaynwa qullqi tuqitsa qhipartäwinaka utjipana, unxtäwinakampi wakt'askipana. Yapu lurañ tuqinakas ch'amanchaskarakitaynwa uywa uywachañanaka, ukhamkikparakiwa p'itañanaka sawuñanaka. Khitinakati yapu lurañanaksti ch'amanchapkaraki. Wakiyasipxaraki aka markan manq'añanakasti utjaskakiñapataki. Aka wakichätanakampisti thaqhapxarakiwa qullqi jalxatayäwinakasti warminakataki utjañapataki. Ukhamas uñanuqaskarakitaynwa comedores popularanakana chikt'irinakataki. Ukhamkikparakiw ollas comunanaka ch'amanchirinakataki. Midagri taypitpach aka amtanakasti Agro Rural taypitpachwa sartkarakitayna. Ukhamkikparakiw Agro Ideas taypitpachwa chikt'apxarakitayna. 381 yapu lurir qutuchat warminakaruw purt'askarakitayna. Uñanuqaskarakitayn irnaqt'äwinakapa amtanakapasti sartaskakiñapataki. 440729 warminakawa. 24 markanakansti yanapt'atapxarakitayna aka suyuna. Patapampa sunipatxa chiqaw khitinakarxa jilat kullakanaka, allphachunaka, qawranaka, wariwawanaka, ukampirus warakunaka utjaraki nayra maranakatpacha. Kawkchapiw aka uywaxa sasin sañatakixa pantjt'asiwinakaw utji sasinwa sapxaraki, waljaninakaw janiw khuspachxa uñt'apkarakiti, janicha, khitinakati uka chiqaw khitinakan utjasipxtanxa, aka uywanakamp sarnaqasipxtanxa, khusall walill uñt'apxaraktanxa. Jupanakax pantjt'asipxakiw, yaqhapanakax sasinwa sapxaraki, kunjamapunis akiri uywanakaxa yatxatapxañäni, juk'ampi ampi. Sunipatxa chiqajana, allpachunaka, qawranaka, warinaka, ukakikparaki wanakunakasti, aski uñt'atarakiwa aka Perú suyuna, ukatsti jupanakar uñt'añatsti pantjasirakiwa, jan ukatsti jupanakarusti yaqha yaqha uywanakjama uñt'añaraki aka Abya Yalaxanxa. Allpachunakasti sunipatxa chiqajanwa utjaraki, ukatsti uywapxarakinwa nayra 5000 maranakatpacha, ukatsa 22 tunu saminakatsa jikiraksnawa, ukat jilpachasti suma t'awrapatwa uywapxaraki, ukakikparaki jach'ätapatxa, ukampiwa kunaymana isinakasa inuqapxarakixa. Yaqha tuqitsti qawranakasti jach'anaka ukatsa aski ch'ullqinakarakiwa, ukanakasti uywapxarakiwa chakanakajana kunaymana khumnaqañataki, ukakikparaki t'awranakasa inuqañataki, ukhama jilpachasti Bolivia suyunwa uywapxaraki akiri qawranakaxa, ukañkamasti warinakayristi sallqa uywanakäpxarakiwa, ukatsti ña wilapjamäpxarakiwa, ukhama akiri pusi uywanakatsti jisk'anakäpxarakiwa, ukatsti aski khusa munatarakiwa, kunjamati t'awrapasti aski khusarakiwa, kunaymana yanaka inuqañatakisa, ukhama warina t'awranakapasti aski yäqatarakiwa, ukatwa yaqhip jaqinakasti jan chiqapatwa katupxaraki, ukatwa chhaqtañasa munxarakixa. Wanaku ukasti sallqa uywarakiwa, ukasti wari uywatsa jach'apacharakiwa. Taqpachatsti allpachunaka, qawranaka, warinaka, ukakikparaki wanakunakasti mä uywapkaspasa ukhamäpxarakiwa, jan ukatsti yaqha yaqha uywarakiwa. Taqi jupanakasti yaqha chiqawjanakanwa sarnaqapxaraki, ukakikparaki t'awranakapatsa aski munatäpxarakiwa. Uka suma uywanaka jilat kullakanaka, yatiyäwinakampi sarantasipkakiñäni. SENASA tuqitpachxa 2000 jila khuchinakaru vacunt'apxañäni 15 sullka sujitanakana Perú markpachana sasinwampi yatxatayaripxaraki. Kunjamapunis akiristi jilat kullakanaka, akankiwa. Servicio Nacional de Sanidad Agraria taypiwjitat, 295.000 khuchi uywirinakaruwa yanapt'xarakini, 15 sullka suyuwjitanakan, jupanakast mä wakichäwi saratayasipki, peste porcina ukas aynacht'ayañatak. Midagri taypiwjitan qillqant'atata p'iqiñ utata p'iqinchirinakax yatiyanipxän, 2000 khuchinakarusa wakunt'asiña munasiw sasa, 15 sullka suyuwjitanakana, Ayacucho, Cajamarca, La Libertad, Huancavelica, yaqhapa sullka suyuwjitanakans. Jall ukatpï jupanakas arxatt'anipxarakïna, khuchi uywirinakaw chuymacht'asipxañapa sasa, jall ukham wakichäwis chiqpacha saratayasiñapatak. Amtäwiru puriñatakix, SENASAta irnaqirinakax, Sapürut sapüruruwa sullka suyu ujetanakarus purt'apxani, jall ukham khuchinakarus wakunt'añataki. Phaxsi chikatata khuchinaka wawachatat, jupanakaw jilpachax jallakham usumpis usuntapxi. Jumati khuchi uywirjamax wakunt'ayañ munstax, SENASAmpi aruskipt'arakisma jan ukax ayllu chiqa ujitamansa, SENAS utakamaw sararakisma. Khuchiti wakichaw taypinkanix, wakunawit mä certificado churanipxätam, jall uka certificadompiw jumasti in sarnaqañataki certificado sanitarios tramitt'arakisma. Ukhamkipkaraki SENASA utax capacitacionanakampisa yatichtaniraki, jall ukham yatiñataki, kunapachas jall ukham usumpiw japxi, k'atakpachas yanapt'añatak. Amtapxañasaw, zonas libres uka ya jaqt'awitpachax, 160.000 khuchi uywirinakaw yanapt'atapxarakïna, 11 sullka suyu ujitanakan, Moqueguan, Tacnan, Madre de Diosana, yaqhap chiqa ujitanakans. Akhiriwa mayniri yatiyäwi jilat kullakanaka, kipka Marcona chiqa ujitana Parque Ecológico Wayra uka juk'ampi ch'ullqinchatañapatakiwa irnaqasipkaraki. Jichha kutinxa nayrïri palasat uk apt'ayapxatayna, kunjamapunis akhiri yatiyäwixa yatxatapxañäni. Ika sullka suyu ujitanx, Wayra Extensión Parque Eólicotakix, mayïri pala jall ukham sutini apatänaw, Marcona marka ujitan, 30 aerogeneradoranakata mayniw apatäxix, 5,90 megawatts, ukhamaniw ukat q'alpachax, 177 megawatts jall ukham utjayaraki. Wayra Extensión chiqa ujitan ust'atampix, sapa aerogeneradorax, 105 luqaniw ukat, palanakat longitudax, 76 luqanakata jall ukaw. Green Power Perú empresa qamañutat, Wayra Extensionax, wayra unuru mayachataw, ukat, suyusat sipans, eólico proyecto, wali jach'aniwa, 310 megawatts, ukhamapi ust'atani. Ika sullka suyu ujitan, Parque Eólico Wayra proyectox, Marcona chiqankiw, Nazca provincia ujitana. Ika chiqa ujitanakana markachirinakas, k'anchanipxañapataki yanapt'arakini. Ukhamkipkaraki Wayra Extensionax, walja wila masinakaru k'anchawi apt'arakini. Jupanakarakiwa irnaqt'apxani ukats, yänakampis, servicionakampiwa apt'apxarakini, jall ukham, alluqpachaniwa irnaqt'apxani. Wayrampis thayampisa k'anchax utjaspa janicha jan ukax qhana sasin sapxaraktana. Iquitos markaru jichhaxa purt'apxañäni munat jilat kullakanaka, anat urunaka uruqt'ayapxañäni sasinwa amtapxaraki, ukchinkamaxa Cajamarca chiqa ujitansti, suma tawaqwa ajllipxarakitayna, ukatxa jupasti, aka phaxspachawa wakichäwinakanxa chikt'arakini, yatxatapxañäni. Ch'uma uraqixana suma phust'äwimpi ukakikparaki suma warurt'äwimpiwa. Ch'uma uraqixana anat phunchhäwi wakichäwinakasti inuqapxaraki. Jornal pachansti umisha ukawa wakiyapxaraki. Ukasti mä palmera quqarakiwa. Uka thiyanwa anat phaxspachansti phunchhäwisti lurapxarakini. Akanakampis thaqasirakiw nayra sarnaqäwinak amtañatak, ukakikparak ch'amachañatak. Ukats miércoles urust suma wakicht'at awtunaka mistsurakinixa, ukanakast ukhampuni sapa maras lurasirakirinxa. Ukatsti ukhamkikparaki, anat phunchhäwitaki suma tawaqanakasti uñjayapxarakinwa, Belén 2023 marataki. Ukhama akiri anat phunchhäwisti ch'amt'atarakiwa Dirección Desconcentrada de Cultura, ukakikparaki municipio Belén uka taypitha, aka phunchhäwinakasti 19 uru anat phaxskamawa lurt'apxarakinixa. Ukañkamasti Cajamarca sullka suyuna, Cumbemayo barrio chiqawjatha suma tawaqaruwa ajllipxaraki Cajamarca chiqana anat phunchhäwitakixa. Ukatsti akir wakichäwisti Qhapaq Ñan Coliseo chiqawjanwa lurapxarakina. 19 suma tawaqanakasti walja chiqajanakatwa jutapxarakina, jupanakasti kunaymana isinakampiwa uñjayasipxarakina, t'ikacht'at isinakampi, jariqt'asiñ isinakampi, ukakikparaki arum uchasiña isinakampi. Jichhasti Machaqa Reina tawaqasti anat phunchhäwiwa nayraqataru irptarakini, Ukatsa wakichäwinakasti 23 uru anatphaxskamawa lurapxarakinixa. Ukawa yatiyäwinakaxa munat jilat kullakanaka, jiwasanaka wakichäwixa tukt'ayxiw jichha qhantatina, akanxiwa Ñuqanchis wakichäwi, ukampirusampi jilata Clodomiro Landeo juparu arunt'apxañäni. Ukhamaxa taqi munasiña chuymampi wasitatsa ñuqanchis wakichäwiru katuqasipkakiñäni.